Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District Hospital li leiran makhaleina arishangwui ot ngarut hapkhanot lei. Veterinary Department wui Director kapangkasangli makhamayā leihaira. Naphai khawui Chief rimkathat case li kathum tukhuihaira. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express wui pao Ningsamla Kasar ina pāmida lei, paobing meisā eina nganāngarumsa. Arishang akhali leiran makhaleina maram sāda Ukhrul District Hospital ot ngarut mapung phārala leida lei. Ukhrul District Hospital li facilities va sorkhangasai leiya, kha sorkarna nurse eina doctor mamikhararwui vang kaikha mathāda makasā ot leiya da hāngda lei. Arishang chili blood bank la ngahun ngahāda aming eina haimida lei. Aya ishi TE paomina arishang chiwui Medical Superintendent Doctor Reisangmi Raikhanli vākhangathing tharan ana kahāng, blood bank leingayi phalunga da arishangwui fund eina kakhaishok khuilaga blood bank wui vang akap tangkhai sorkarna mihaira, kala tangkhaiva mamiranga. Chithāhaokada Ukhrul District Hospital wui blood bank wui license makhuipaila pamda lei da hānga. Blood bank wui akap makapaibing chi mikhavai da sorkarli khani kathum shida kapivāhaira, kala 44 Ukhrul AC wui MLA Rammuivali kapit misanghaira da hānga. Sorkarna arishang chili ot kasābingwui tolop la makhami kachāng tharuk langhaira kala chiwui maramlila Medical Superintendent china sorkarli kapivāhaira da hānga. Ukhrul District Hospital li sākhavai mi mashing vāchun eina leida lei. Specialist doctors leiran, anesthetist, biochemistry, dermatologist kala ENT specialist mi avava leiranla maleimana. Transfusion medicine, ophthalmologist, orthopedics, psychiatrist, surgeon, radiologist hibing hila avava leiran kachina kha maleimana. Manipur Government Employees List, MGEL na sanction sākhami athishurda Ukhrul District Hospital li medical officers tharāda mati leiran kachina kha arui tharāda tharāmang leida lei. Senior medical officers khani leiran akha leida lei. Senior specialist chishat leiran akhala maleimana. Consultant la maleimana. Dental surgeon phangā leiranli akhamang lei. Senior dental surgeon la maleimana. Nursing sister phangā leiran khanimang lei. Staff nurse magada akhala vātda lei. Pharmacist kathum, lab technicians kathumda vātda lei. Lab assistant la maleimana. Lower division clerks la kathum leiran maleimana. Medical record officer eina medical record technician la akharip leiran chi maleimana. Ophthalmic assistant la maleimana. Peon khani kala chowkidar khanida leiranla maleimana. Radiographer eina steward avava leiran chila maleimana. Sweeper tharuk hairanli akhamang haida lei. Cleaner khani hairan akhamang leida lei. Sterilization room technician la maleimana. Ayush wui medical officer la akha leiran kachina kha aruirui maleida leimana. Ward attendant la mi mati vātda lei. ECG technician la maleimana. Sonologist, plumber, electrician akhala maleimana. Hāngda khalei hi Ukhrul District Hospital wui HR status mikashok athishurda theikakhuina. Kaphā pao akhana, ajakum state wui ADC 15 Finance Commission wui azingli Ukhrul District Hospital li oxygen plant semmikahai mathālāk eina ot sāda khalei theikhuiya. Medical Superintendent Doctor Raikhan na kahāng, oxygen plant chi District Hospital li state sorkarna semkami kala Central sorkarna Somdal PHC wui vang semkakhamina. Central sorkarna plant chiwui technician sākhavai mi matili recruit sākhuida chieina District Hospital wui vang ashi matina ot sāsāya da hānga. Kha ashi matiwui ngachaili akha achahon otpam chi hohaoda ashi kathumna oxygen plant chi yangsangda lei da MS china hānga. Veterinary and Animal Husbandry Department wui Director kapangkasangli makhangayi leiya da makhamayā complaint thāsanghaira. Sorkar office tang Doctor CH Nandakishore Singh li Veterinary and Animal Husbandry Department wui Director sālu da Deputy Secretary Assam Ranjina Chanu na appointment order mishok haida lei kala chi order chi second Saturday thang kachā sorkarwui office chutti sāthang mikashokna da complaint chili hānga. Hāngda khalei order Department Promotion Committee na ajakum Thareo tarik chishat thang kazip pamda Nandakishore li ngapham kakhami kasāda Director ngasā ngasakra kaji tuitak tākahaina jiya. Departmental Promotion Committee chili Chief Secretary Doctor Rajesh Kumar, Veterinary and Animal Husbandry wui Commissioner H Gyan Prakash kala Special Secretary Ningthoujam Geoffrey athumna member sāya. Haoreibi Mayai Leikaiwui S Indra Singh kaho akhana maram chi Chief Minister eina Chief Secretary li complaint thāsangda, CH Nanda Kishore li ngapham kakhami chi mashitmara da shokmi khavai poda lei, kala Departmental Promotion Committee wui tungli action khuilu kajila poda lei. 977 Manual of Office Procedure athishurda khangachā eina Manipur Secretariat Office hi kachāngwui kakhane kuptang zimiksho kachida shuti ngasāya. Complaint chili ngahānkakā sāda Deputy Secretary na kahāng, Veterinary and Animal Husbandry Department wui ot ngarut mathāda sākhavaili Director thaklāk eina maphākasang masāpaithuwa kala mapankapai ot leihaiakha shuti zimiksho thang sorkar office li ot masāpaimana kaji maleimana da hānga. MVS Grade 2 sāda zingkum mati otram ngatharan chi relax sāmida Doctor CH Nanda Kishore Singh li MVS Grade 1 wui ngapham kakhamina jiya. Kha Departmental Promotion Committee na Director sākhavai makapangsangranglaga CH Nanda Kishore hi department chiwui Director in charge sākasāna. Chithāda sāda Deputy Secretary na kahāng, kathakwui lungli Director makapangsangpai masāpaithuwa kaji mamashungmana da complaint china hānga. Departmental Promotion Committee hold sālaga sorkar shuti thang theitheilaga promotion order mikashok mangayimana da chili kazang officer bingwui tungli action parlu kaji hi pohaira. Mawon sākahai Anaphai Chiefs wui shimkhur china khayonbingli matukkhuiranglaga eina tangda angun makhuimara jihaoda Imphal wui Regional Institute of Medical Science mortuary li haida leida hānga. Hiwui maram Manipur Chief Minister N Biren Singh na kapishokta kahāng, Naphai Village Chief li kapkathot otshot chiwui eina punghangmida chishatwui alungli kathum tukkhui kahaiwui vang Kangpokpi Police li sokngai phongshoka. Chikathā makaphā yom kasāli kalikha eina tangda mamayālākmara da CM na hānga. Manipur wui tourism infrastructure mathāsangkhavai kala urban mobility design sākhavai da aya CM N Biren Singh na Asian Development Bank li khararchan kasā samphanghaira. Athumna mega tourism project kala Loktak Lake Master Plan wui maramli ngasanhaira. Mega tourism project china Loktak Lake ngalemli okathui apam kateiwui thāda kakashung eco tourism facilities khuirāmi khavai rinda lei. Project hi khuikasā kaji hi Department of Tourism na haophokmida Loktak pam hi kashungmeikap kaji tourism destination ngasā ngasakta china state wui lansin mathāsang ngasak kala langphei khavai apongla khuirāmira kaji rinda lei. Staff Selection Commission, SSC na rungkhami Combined Higher Secondary Level Examination Tier 1 thāhaira. Oriental Naga Academy lila SSC exam center ungtāda chili Tangkhulnao mi 179na exam chi thāda aya kupsanghaira. SSC exam center ithumwui ramli leida khalei hi, hili class 10 eina haophokta level kachungkha thāpaihaira. Katamnao matailāk eina otpam phāda khaleibingwui vang phālāk kahai apong akhana da academy chiwui akhavana hānga. Iwui mingna Okronso hoi. I hi arui hili CHSL exam mathālaga SSC passion conduct sālaga Oriental Naga de rāthālaga arui chāmmi kakupna. Thāda ithumwui apam hili, hithāda SSC wui center shomi kahai, ithum vang thāda kankhana kachungkha leipam, katongla leipam, kala thāda ithum vang, thāda hāngni ka transportation wui cost akha maleira, hili direct rāthāpai haokida advantage la chungmeida leipam. Chihaokida hili center khaunghai hi, thāda katheibingna thei, makatheibing kaikhava aruila Imphal li center kasangva, kala kaikhanava Delhi thāli kasangva pamwui kha, ithum vang hili nganaimei haokida atamla chāmei papam, plus ithumwui crowded kasā, rush kasā chili hili chākha maleithukida. Thāda hili hānglo jiakha hili khaungmi kahai hila, thāda phālāk kahai thāda ithumwui advantage kachungkha leira da exam kathānao ithum arui experience leida leibingli thāda chiva chi hāngngai. Manipur wui zingshong shong khalei tampakpak mikumowui otsak eina rākashok tara kaphongna maram sāda luipam tarākha phonghaira. Lakhavak aze shong kaikhana sorkarli ngashikhuida khangachā eina leikasā rashongra shatkhangmihaida tara masamkaphangwui vang lui mavāpaithura da hānga. The Protection Committee of Yaral to Kurupat Local Top kaji Shetri Imphal East District wui lui khavānaobingwui long akhana kahāng, Yaral eina Naharup pamwui ngalei hectares 35 tangkhai shikha tara phonglaga leida lei kala chi sorkarwui khangui eina rākatāna jida lei. Protection Committee china kahāng, Directorate of Environment and Ecology na lupā crore akha lāngdawui ring bund semda luipam chili khangachā eina rākasā rashong shatkhangmi kahaina. Kala luipamping chili sāzaki kaji mamachukla Minor Irrigation Department na Naharup Khongchin Imphal East li multipurpose dam kasem chinala maram akhana da committee china hānga. Dam chi NEC na semmida feet 6 kachuina kala Guru Lukol vakwui luipam phongkahai chila dam chiwui vang einana da committee china hānga. Chiwui maram complaint sālala sorkarna matheimithuwa jiya. Lākhavak luishom atamli kazing chāda rolala, aze vakwui rashongra semhaoda, semkhamhaoda luipam thengcheng eina lei kala, chi leinganong semra jireklaga rāpam khammi kahaina jiya. Shokta khalei chiwui vang lui khavānaobing china maringkaphā phongshokta protest la pamchitheihaira kala sorkarna sāmi kapai sāmilu kaji pohaira. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Dr. Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Dr. Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday lina 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 9774065535 li call sāmipai. Manipur li African Swine Fever zangda khi kazāt khala horzak kahai matheila shikei thida khalei shokhaira. Ukhrul eina Kamjong kala Tamenglong lila shikei kathi matailāk eina hok kathi hi shokta shikei kakeinaobingli tanar khangasak shokhaira. Sinakeithei vak hok shākha kāda thihaira. Tarākha kazāda lei jiya. Kha chi khi kazāt khala matheiranga. Kamjong District vak Grihangli khalei Tangs Hog Farm li African Swine Fever kashokla achāhon hapta theikhuihaira. Imphal Free Press wui pao athishurda Ukhrul Veterinary Department wui mibing Sinakeitheili achāhon tarik 3 thang vālaga shikei kakazā angaret vāyangkhuida sample la vākhuihaira. Kamjong District Veterinary eina Animal Husbandry Department na theikakhui athishurda chili African Swine Fever shokta khalei chi mikumowui eina man kharāla paida IFP paona hānga. Pao chiwui athishurda Sinakeitheili hok keilaga pamda khalei Ningthinglui Valuina IFP li kahāng, awui mapung phākahai hok mati achiwui hili thisanghaira. Kha hok kakazā chi khangazan kala khamor makaphā theikhuiya jiya. Valui long kathāwui vang hok kakei hina khamataiya langkaphai apong sāhaokada, chithāda hok maora kakazā chi shimkhurwui vang lansinli sāzashunna kaji hi hānga. Risan Longva kaho Sinakeitheinao akhawui hokla rākazāda achā kachāngwui hili mapung phākahai hok khani thisanghaira jiya. Veterinary Department na shikei thiphok kahai tharan mang maningla atam atamli rāyangsangmisi kaji phāra da Longvana hāngsanga. Kala Sinakeitheili leida khalei veterinary staff eina veterinary department la ot mathāda sākhavai state sorkarna yangsangmilu da pohaira. Shikeiwui ari mathāda kakap kala shikei kakei maramli awareness khami hikathāthā hi atam kasāngkha maleithura da hānga. Manipur Progressive Piggery Farmers Association wui General Secretary Khundrakpam Malemnganbana la sorkarli mathāda mayangsang khami maramli hāngda kazāt shokta khalei chi Myanmar shong eina hok kala hoksā illegal trade eina phungung phungvā kasāna hokmao chi phungungla sāpai kaji hānga. Kazālaga thikahai sā mayorngasak khavai kala maman maron khavai kazāphok kahai shikeibingla sāthatlaga shikei kakeibingli chiwui compensation mathāda mikhavai sorkarna yangsangmilu da Malemnganbana pohaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District Hospital li leiran makhaleina arishangwui ot ngarut hapkhanot lei. Veterinary Department wui Director kapangkasangli makhamayā leihaira. Namphai khawui Chief rimkathat case li kathum tukhuihaira. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.